Hola amigos, soy Maford. Esperen un segundo, Florencio, ¿qué haces vestido como samurái? Esto no es un carnaval. Konnichiwa, es que me compré este traje para parecer más intimidante, con esto puedo ir a matar a un dragón. Pues, dejando eso de lado, este día les traemos un misterio misterioso sobre una consola de Sega, ustedes ya deben de saber cuál. Entonces, que Florencio se los explique. Ah, claro, bueno, lo que necesitamos es una radio de esas que tienen para meter discos compactos, luego, vamos a ponerle un juego de Sega Mega CD, bueno el punto es de que no debe de explotar, si les explota me avisan, luego, prenden para reproducir música y se escuchará esto. Volaba porque es el gato volador. El gato volador. Unas disculpas, es que puse un disco de música, y en ese venía el gato volador. Oye cara de nalga pelada, me robaste el disco de música del gato volador, era de mi primo, y lo andaba buscando. Bueno, después de esos errores técnicos, ahora sí, ahí vamos, escuchen. Warning, this disc is for use with a Sega CD system only. This disc contains CD-ROM data and is not for audio use. Please press stop on your disc player now. This disc contains CD-ROM data that may damage your audio system. Ahora yo les pregunto, ¿qué aprendimos? Esto no es una clase de valores, pero bueno, ahora, explicaré la función del disco, esto se debe a funciones de retrocompatibilidad, eso creo, además de que el mensaje cagado dice de que se perderán tus datos, para que vean que sí estudié. Para terminar, presentaré la Sega CD, bueno, ahora lo conectamos al tele, y ya podremos jugar y presumírsela a tus amigos que tienen más dinero que tú. Cuidado que explota por lo...